Enn, de, rotir, drwat, wi, de, de. Bon, le pasion inn vini par rapor avek mo papa. Se mo papa ki inn introdwir mwa sa disiplinn la. Se mo papa ki li ti enn profeser de jiu-jitsu, li ti enn coach e international coach an mem tan. E vwala, se lekol, se a li. E mintnan, se mwa ki pran laba. E lintrodiksion, sa a ete fe par mo papa. Kan mo pa dan le dojo, mo metie se, je suis avocate. E mo travay pou enn konpagni ki apel Grose Chambers a Port-Louis. Bon, li pa osi fasil parski avek le metie ki nou ena, nou touzour, swa nou an kour, swa nou bizin nou bann kliyan, tousa. Me mo esey fer an sort ki, kouma dir, mo amenn enn balans e ki mo kapav an mem tan fer mo metie osi, kapav donn mwa, devoue mwa a lekol osi. Savedir, par exanp, mardi nou ena lantrennman e vandredi e dimans. Dimans nou deza pandan le wikenn. Vandredi e mardi, mo fer an sort ki mo fini mo travay inpe pli to e mo vini, lerla mo koumans mo lekol. Avek le nonb de bann zanfan ki mo gagne pou antrenn zot, me boukou bann paran avoy zot bann zanfan bien, bien, bien zenn. E mo panse se enn bonn soz parski li introdwir bann zanfan non pa zis disiplinn, me osi enn self defense, parski lavi de azordi li bien, bien, bien violan. Alor bann zanfan la, enn, zot disipline, deziem, zot kone kouma pou defann zot an ka ki zot ena enn problem. Bon, nou, nou pran apartir de laz 5 an, 5 an a monte. Savedir nou pli peti ena 5 an, nou pli gran ena apar 60, 65. Enn, de, 14, 15, 16. Mwa, toultan, mo papa ti pe dir, se pa enn lekol sa. Ofet, se enn fami ki nou tou nou vinn ansam. Kan nou vini, se pa zis mwa ki pe partaz seki mo kone. Se bann zanfan osi amenn bann knowledge ki mwa osi mo aprann atraver zot. Alor, se enn lamour, se enn devosion ki nou tou nou amenn ansam pou nou kapav montre nou talan. Ofet, se sa. Se lamour ki sa bann zanfan la amene, ki donn mwa kouraz toulezour, sak dimans pou leve, parski bann la si zot motive, pou bann peti peti pou leve a 5, pou leve, bann 5 an pou leve, pou vinn lantrennman, 8h30, zot la. Me si bann la pe kapav devoue, mwa osi, mo bizin donn enn koudme dedan. Seki mwa, mo aprann par rapor avek mo papa e ki mwa, mo le partaz sa, ke pena laz pou koumans enn disiplinn. Anfet, disiplinn la, se nou fondasion alamezon, se sa ki montre nou kiltir, sa montre ki dimoun nou pou vini apre. Alor, mwa, seki mwa, mo anvi partaze, se ke si zot ena enn pasion pou kelke soz, zot bizin explore. Parski neanmwin, sa pou ed zot, ki dan zot lavi profesionel e ki dan zot lavi prive osi. Li amenn enn balans. Alor, tou dimoun seki kontan fer enn kelke soz, mwa, mo pous zot pou ale delavan. Parey kouma mwa, mo kontan sa disiplinn la, li pa'nn deranz mwa ditou dan mo letid, li pa'nn deranz mwa ditou dan mo karyer, e dayer, mo pe ankor pe pratik li, e sa, kelkepar, li forz mo karakter osi pou vinn seki mo ete azordi.